Бүгүн андай дуга онкологияга болгомтону тухайяр күн. Дойду президенте уонна салалтата искене эмтирге отенне бұйырыттан өлі ақсанын ағаятарға болғымтытың қаңы тағарда тұхайыр болла. Оны 2-тінші сүрбет өт сылғадері анал программа үлеяға керекті ағадағаны керәлір. Бұ программа ол оғыран Беге Республика бұтығар туақ уларии, туақ үле барығай, үрі ақтар қағаларын бұхарарға туақ жағалы күйтебеті еден. Бүгін бұйытыларға құрыды оқпыт. Я сама сюда кое-что диспансер радиологическое отделение это сама увлекаетде, сама диакитде, он на гигиене рано отол бутане отделивен. Усе Ильдархан онкология диспансерин салга кенет яхпетир. Он уха федеральный бюджеттен уккерилюга, и неганан иккетинче хюльбекки салга бу тутуну тюбюк тюхпетиен эреннерир. Отделение от отут койкала. Тон билген бу бидек сылларга хурдак камсахан тагыста жаканада ити биги урут колобра карабай карагаспай кыпды жеголор бу поллак бытна сетине хаңатыгар олок агая кону кигер хаңа жега хаңа болодоттан кен кон Ага, олок англы оңолак балыга теповой балыга уруккара дом болан турбуджага көстүбүт. Түгенінен туғанын отты бігі диспансер үлхеттерін оны ұрақтар бұд аттырыттан барғамақтал бұтын тірерді бұд Ильдар Хамытыр, Айсен Сергеевичке, Дарубия Харыстабылың министергер бұ, Елена Фараимовнаға сөпкі туғанына қамсаныны тағардылар ден. Аны туран бұ олық саңа жыл олық иннегер ағай хүрбет оғышы ғылаға, Саңа радиология бітлентетін бұсты бұд, бұ мәңірді қолған қамсағын болар. Урут радиология мәе бұлыргі әтті оны сылардақы Ленинградскай проегінің тұтылы бұд олық әргерін қалбыт жеті. Білігін бұ жебіт еңі үсті күлкен әті. Оны тағынан хаңыттан хаңа абарудованиялар хорықтыры білігін отты олыған линейне өзкарителіген ден олыған күштек аппаратура таңыллығы жар, таңыллан бүтен әрер, білген толыру үләлелер олылыр. Үш аңар түгіл ене кәңе біте ден аң аппаратура тұрды, онына дневной стационары көрді бүт. Абарудованиялар тәмелі атты аңардылынна? Аңардылынна. Аңа компьютерінай томограф ұлы бұт. Ол да олар хем бір білген әттін әтәңаспет әлбәк боллаға де. Сама үрілеға ден бұ ғайық қонуқтағыта Москваға бұ проект бұтын, саңа тұтылар кеймет проектын бігергеттілер. Әті нағана адалақ документ, әтірі бігерге бітін кәнетіттен қатшы берілейтенгені бұғарылар. Білден тұрар бұ үліға үрді ғылақан қамсаныны бұра бұтылсты, оны дұрубия қарсыста болын үліғеттері оңырдылар. Сөп, дәттон бастан кәпсет еқпетініне сұппараларға тоқтуаққа. Бұ хақа хирігер ескенінен қас кейі қалдары. Бастан те ұчокқа төгі кейі тұрарын көрі қайнары. Бұ таблицаны көрді қа бұ 12 түгінші кейі бітті. Бұ 2 түгінші өң әтті ғылағынан. Әті ұчокқа тұратшы кейі. Ұчокқа тұратшы кейі. Онтан бұ сөз кейі қаденді те. Сөз кейі қа тарған үтінен бұл Қайда әте ағылары сұппарада? Сүйіс түйінші нәхеленеға. Сүйіс түйінші нәхеленеға түйінші күйіске үйгәдер. Оның болығына әте петелетіне выживаемастен? Бес сыл олыр. Диагноз тұрырылан барам бес сыл олыр бұтшынныр. Бейін бір бұрыған. Әте бағам әлбәқ, әте шүгей бұрыған. Әте үрдегі шүгей көрдірі. Бейі проблема өтті бұл Ити одногодичная летальность, то болар иде, дақан олады диагноз тұрырылы бұттан бір сылы егер үрге олан қалыр. Олады біршенеті қойытан, қойытан. Сәп, ити туаққа тұқтын еқпіт, оны бұлы бұл өлі ақсаны ме сүйіз түнші нәхеленелі қады? Да, бардан нұға. Сөтіп бір. Сәп, онтон, үріні тұғынан ұлан көрі қайын, ұлуғынан. Ұлығынан. Ұлығынан мұлан көрді құттан үлгі ордық алдан ұры оныңыр әлбәк, нерінгір ұры оныңыр әлбәк, абыйг әлбәк, Аллай қаға әлбәк. Оны болына бұл үлгі көрдір үйте наға ұлаған оның ұрылақ болбатақ бейі қағамай, ғылабынай көрдір үйбіт
өлү көрдөрүүтө болар. Билгенче бу саңа тарахым боллагана ылжы көрдөрүүтө билен турар таккыга болаты бие эрде крастадиятыгар ырыактары ырыны булокпут. Ол иннететтен же ол булан барамбыт бишүй деген тәммет. Бес сыллагы олору показатели тупсуга аны өлү көрдөрүүтө ме тупсуга кытчыга ол онна тиектек бит. Сеп. Онтон саханын алан көрдөккө. Сахана алан көрдөккөттөн хамай тинне хүрдөк улахан элбек статистический өлөлөр бараллар. Оны боллагын опсай структурага 6-10-тан 6-15-гер дери улаханлык муутан жоннор өлжалдар. Ол гынан ба эдер жоннорга мие бар болор. Оны ити диспансеризация тинне улуран ити хыпаралар голуран оңоллар. Олата түрдөн хастартын улахан жоннорго 6-10-тан улахан жоннор маннык кайыллар ден оннук барата барабала бар. Оны баратын тутустакка эрде булуллон чапыры. Себепчи онутун уопсай кепсетие кирехайын бары сүбеннен дияка. Кайда ханан бу сыппарана гаята бут идиенче. Бастакы араа бастакынан тугай аттыргып болу эге керенен деттен бахары дияне. Оттон көстөрүн курдук отто сыппаралар этеллеринен биги хамай улахан кахалгабыт диен Республика бүтін ғаулақан. Ине кінен нәхеліне қолабыры қоту дойдылар солбы диспит мөлтті қолхен көйен кәлбеттер. Олхен же білген местетігер балығылары бігі бәғіргөт өқтәқ бүт, онколог бірастырынан қатшы еқтәқ бүт. Онна нәхеліне түттен әме хүрдәқ, кінлер хорықшонлар білі сақа кейті тұлуя хүджарынан ұрытын тұлуя хүджар, онтан бірді дөбіт олық ұрыта хүрдәқ олақанлығыл бұқ болар. Олхен қыратық тұқ әмін дұғар балағын бар болады да баста кынан бәтин булага бирагыр олок сүрәнти яктак. Бу сүрәнтиде даганы бираха боллаганы кене конна абследование көрүңнәрин баратын аныр, онтан нады болды бихе хайытар. Бу сылаксын республикага 2 тынчы кихи буыры гыллар эребит. Бу ханга гыджер, ыры гыджер ди, гыджи бута билдер 2 тынчы кихи. Нахалы кан сыппара ди. Оттон көрдөрүн нук көрдөрөр 2 тынчатан такка кене ханга хулучайдар болабыт. Структуратын ылакатта хамай улахан кахалгабыт диен ан дуйдурдунан россиер дүнөн онун республикага бу тыңа араага ара элбек. Ол онуна же ону уурату элелер барыктактыр. Онтон чех улубры ыридим диен кии аныырди эбетер боллаганы бираз эме туктур уорбалыр тугары өжү пыгылабы кии улахандык диен очо ханына бараллар иче Елена Николаевна каспирди кии олорор хириге Хиригер анал поликлиникалах, анал бәте брастах. Оны холобро хас бидди кихи бәтен дору битер бәте петнистах. Холобро ырыны орбалыр, тугары өджер боллағаны бу кихи брахагар көрдірір. Браха көрім, бу ырыға көрім баран рак ырыны орбала тағаны чопчу анал обследованины ытыр. Ол чинчи кәндіттен, же бу чакчы рак ыры орбаландагына либо рак ыры турордактарына же бу кихи онкологическая диспансерге бихиха келер анал направлениенан хуруттаран бихиха приемге келер ону бастан бугулары ыриди мэдиен кихи билерди бастакы стадия тек булары кии билерди кас бирди ыры бээте симптомдарда ону бихиге кастадагана эме телевиденияга радиога таксыыппыт барын ону чопчу чоолаан кепсийбит кепсиекпит даганы ону кас бирди ыры симптомнак бу хроническая ыжыр ырылак жоннор кас бээлерин поликлиникаларга диспансерный учетка тураллар ону бу анал бырааха кихини кылга хотя бы бирде көрүктек чинчиектек ол онтон таксан келер барыта контролга жактакаиванович улууска кайдага ити ырыны баары биги намулуспутуга сүбү бес тыгынча нэхеленилеакпит бу рак ырыда кыжы бунурупутугар улус бир улухан куттоллаак ыры болор бу көдүрүүтүнен биги ортула быстырыгар баабыт биха онколог брастаапыт күндесе Ольга Васильевна бу 2016 жылга 3-гө онколог брас ден номинация кыйланым бу бута она титүү би онкология титүүр үлебит саалынан олоробут отте бастакы стадиятер Хага хагалана нерери керек бу харакыктакыт. Биге идинне участковый службалы бут олог үчүдүлүк тактыр.
терапевтической. Эти активные выявляемость профпатологии, эти метасмотры дорога, улучшают внимание урулар. Урулар так тогда. Беги эти нен именно сорогор Джон сите бедригер бибеке халаннар упускайдан халар ситуациялар ми баллар. Беги долус путерети ми бар. Хойтан диагностикламу ситуациялар баллар. Сөп, онтон дебу тоқ саңа өйді білкейлерді, аңа тәрелер бұ кейіннен метамбулаторына әделенелерді. Еті аңа қамсағым болар. Ол ата поликлиника айы тұспа маны әделене күрді арылларды қайдақтырын өйді өтіқпін. Отон, еті аңа сүйрәхін, Россияр дүнен оны бі еқаме, еті сұғыла хоруға дейін местетігер тоқ амбулаторный онкологический центр дәретері яқтақ. Бұл регион-регион бәйті дәрінер. Оны бігі бұл бұламы пұғытынан бұйыл республика үрдінен 9-10 центрары яқтақ бұд. Ол еттен түйет ұстуға жоқызға қораққа болуқтақ, мәң қаңыласқарылдықтақ, нүрбағарылдықтақ, алдыңы мірнеге нерінгірігі арылдықтақ. Оны түбәті білін оборудование бар болуқтақ, компьютерный томограф, ғыдыз үшедігілі лектақ. Онына бұл центрдар ғылары хоруқтары ден әрді диагностағын. Онына бұлылы бұтшонларға қолабыра біғеге ұйбыт, әппіт, тоқпытынан, скема бұтынан местетігер химиотерапия ұңғылуқтақ. Ола атаменен әмтәхін, үтінлік бардың үшедік тәрелінің ағына көжістәк болуға. Өнчіға жәптеті болар бұл ғады. Құлары бүлің әддерін үлбаға кәлін әмтенәлілерін көрдің. Жуға сұдар ұлыстары қабар ғына дейді. Өті үрбет өт сылға дәрі пачти бару ұлыстар арынлық тақтар әтінлік сентрдар. Сөп, онтын же қадыр білімнен қайдаға? Онколог бірағым тәйін қатшы білігін қаян тұрар. Местетігер олық тейбет. Ордық жолан қотыл ұстарға ұрақан ситуация. Бияқа диспансерға отучы онколог тақ бұд. Бұ онкологтар ұттан ұжы бұғарылы бұд ұрыны ғылжы бұд жонлар әмтерге үлелер жонлар. Оттан атын ұлыстарға білген, оттан үрдәк өлі, күштәк өлі дұрубия қырыста болуын әттіктен ұтылла тұрар. Оның ғыламынай бір астар білген бары сұғыл сұрық тұттылар. Бәлері бары онколог бір аз білімін әқтәқтер. Отты республикар дүйінен ұлан көрдіққа 16 әрі ұлысқа онколог бір астағы олар олар. Сөп, білген реклама тұқ Беге бүгін ескен ғырытын туына кепсет олары бұд. Федосия Гавриевна бұ реклама бар әқпетініне 16 лұсқа онколог бір аспар дейін әтті. Онтын бұ поликлиникаға жүк ұсқай поликлиника түрілелер бір астар тағымнары қайдағай? Беге түхеданы ұрақ олардар бұд современный онкологический үлеттен қалсы бап бұд. Беге бір астар бұд сылына айы баран нарабочым месте ұлыған институттарға, централын институттарға баран үйренен кәлелер. Оны тағынан бігеқа кәлелер әме мастер-классы ұңғырылыр. Оны тағынан бігеге базы бұдығар бір астарға біге сертификат беренер бұд. Төті үйретен баран бұд сертификат беребіт. Туғынан бәғат туғын оңырыр болақ. Ұлысқа барар, ұлысқа өлелер онкологтары күтті хебәсті әқпет, ұпсалық хебәсті әқпет. Бараларын күтті капиталары бұд телемедицина білген сайдан тұрар. Күн айы үккелі үстіу телемедицинскан консультацияң ұры бұд. Барастар бияқа тақсалар телевизорынан бі ұрыға көрен олары бұд. Онына бұғары бұд. Онкологы ғоғылыстарға кім дәкенлер көрер істері? Онкологы ғоғылыстарға сәбместетелер денлер балылар, оны төместетер әппетім күрдікіланы бір астар үрдәк, күстәк өлінің ұрықтақтар. Оны терапевтар. Самая главная, қаз бірді бір асқа, ұшысқой терапевка, гинекологка, хирурга тұқ бар бір астарға барадығар, онкологическен настороженностен бар болуқтақ. Әркейі білер болуқтағын қайда қадырдар өлейлерім. Басын Ерманы бүйеттің республикаға білбәке ғаяқ болуқтағын, кені экономика науқатын доктары тұваққа бүйеға бір кен тұттар ұчуын айбыт. Отын мен статистикаттың ағылым әтті, біле бері бет сағылың ұтығар
Бегер республика уникальнейшая, эти не уртаты бы, кадюаты бы, брешня, тем булаты бы, бо тропу хайдагай республика полагня хайдагай браштар, то ещё и дебекалилери диамен, а то бо марнек книга не хурян турабан, а то он антон багаринда пахтохту, да, а на турамала на холор, эти выживаемас мен дюрбинен и кетенча Уонюсаллаха оту бригенете. Выживаемас, эмиэти показатели ари тубусу тадеха надо. Оттам была на эти рыхах саны уонекатыгынча, урупала уон бира антыгынча годду это. Она эти улатан хер, юддан хер, ол, конечно, эльбэх алганы ёскетер. Оттан, бу, брастырытры күндете гэлэтэм мен, отта алтыгар болдан, рейдэнэм мен. Иньяна бу холовар студиялорар браштар бутун бу онкология халанагатта өнедир жоннар, үрбеттен таққағыл, қастыки наука кандидата, оны мүнкөрөбін, ити үшөй показатель, но там бейм ити Москва, Блахина балгатырым тэмі боламын, она Хабаровская мехадива была мен, он нам утой дорогая мехадива там, не нам мен, мен не хайдаре тен не анкоре хатибе. Он он когда мне было на там беге, бебет бу онкологический диспансер был тыгар, кенник гантер был амбари волда. Он на бебет до лохтака дарбу тюдель бахтер. Примерно то он бургана, мен курал бинан лохтака дар. И не на кадрнан, белем нехмет. Белинна не бит турок пут кухана вахт яханада. А на турам была на БМ, то на МЕ университетка, вот на Техасство, на Академии Тегар, Юлядибин, преподаватель, профессор будет на, он на хидям на МЕ агитация либен. Бояги манны гидева юренен, бедим перспективе ляхтен, он на БЕ кадра бар булахтах, тухтатын иделертен кухана вахт. Куттаналлар, анна дена хвастет яханада, хайдама бе итинни жону кетра юлия хпудин сөбейде. Оно муланна, мен санырбар бу онколог күне, андай дутағы күне ден бара бит, мен өсе бу хама билдем, алтығылғы кеден барамын. Маннык колор беге, ол күн бар болан, ото омуқ дойдыларгар мен кореяға хаттета рыттым. Онна кенлерге үдда болғамта урулар, онна бу ағас печатнен, бо телевизионный районан да кинг тоа херетер улени ги талдар. Оно беге механавар ари даганда кай бапут тој дијанди бен. Онон перспективе ете тоа хабал гонтану брахнаде. Тоа ете нерија ја тулетигер. Да да. Чакчи го раханирлах. Улелиахтер била бујандар. Оннок. Наа го раханирлиахтер. Холобре. Уддах кустах без холобу лохтран нада. А на уграм била на кедам барам била на. Боге е тоа што е ветен барден едир. Оди ем била на вет корал бар. Во професионал браштар. Опута браштар. Дошо дека се тедлар. Оган наман Үгіз жоннар астыматтыра дейін ғырғақ астымат, білі бұғаран бербәті дейін. Барадың бұддық қайда ғырбың, қайда тұттынарбың, қайда бұлақтағың, бүтіні бұғаран бербәті дейін. Аны болан мені итлағабын әлбәқтігіттен көлбе жоннар осы өбінді. Олар болан әтәлдер. Әге бұл тұққыз заключениат қайдағы біраш бербет туға, оны білбәттер бәлірі. Шои белемнени. Оно каде? Отон бири тунелан кој дека бујонурулелер елбегаве полати. Болна е лелер. Полиција. Еј караа психолог ен туга надо бегала. Оно. Овде дуи мукунга поликлиникага
агас брасулили. Кунга хус тёрдэн ки көрдөрөн ахе. Бир киега 15 сүрбө минуте берилди. Аны компьютерден толугар. Бир киега кихини кытта проблема лах келбит кихини кытта чисто биле профессиональный көрөлөр болгади. Ол психологическое өттүтө, конечно, халахалар. Халахалар. Аны кийин болганы биле кепсетен багарар болду. Кепсетен багарар. Агырын сирин билем багарар. Жетинне билем. Оно было интернетто биёй дүбүт, оно мен туста колехим барар. Билген школа пациенте дженнек подолог болырын аттан эллере халтан итин хүрдэн күүртүбүт. Өрэхтар баралар муньян оларын мут бир кихи уошаратынан барастар кепсиллер. Ихнен тонар астан көмөлі ха хатыбыт, арас көріңнері бұлы хатыбыт аха. Үлі барар қырала. Намылу хүгарі ме клиническе психолог тақпыт. Өте клиническе психолог бұд еме не ғырықан ұрығылды бұд жамутыр психологи көмені ұрығылық бәтін. Қаянда нады бітеді ғырығылды. Мен бәдесі бірі именно онколог терер был ганина был бы отдельный дебил сигадибин, потому что бы амбастан первичный зону орула плата, бы участковый терапевт был, участковый терапевт был тер участковый первичный зону оружие берет тапит, вот это бы для хода учили бы лабораторный анализатор дар бабло татар, учили электроэнцефалограмм то ЭКГ установка дар бабло татар, оло учили УЗИ аппарат дар бабло татар, потому что беги самая главная задача будет үріні олық күйіске баралығында тұтанлықта. Оннуға. Оттоннуға. Самы қыламны хорық құты. Оннуға. Білейін басылер, маны үш бұланы туақ етеді. Тебір үшін әтті неген өретін көрдім етеді. Оны түйгіз кеғы итар болықта. Бұ туақтың өз күрі үріні. Тоғы бұ кәлін нағал бәйті дейін. Құлары мен хебескей кемінеғы білі оға аспарайды Олеген итігірін хатурда дуы бәтермен ұрыт бәтәйіппін дуы деймін ете үйдетім. Оттан білген информация үші көйбет, ұрыт жонлар ханатан әті оғыр әдәқтір өлін қалалар болы. Отта 10 сыллақ, хүрбі ұллақ, маннық кәтән көрі түмігер, 10 бұрғығын, онтан 12 бұрғығын еген ұлаты динамиката бар. Оттан білген барыта ағас ұрытты жонлар өлжалар әте, білген дұғы өлжалар, білген оттан өлжі әлбәхенегер өсі бұрдықна дейер құрдық бұд, әрді болаға таңмыд, хамай ғыламын өттан өліттен бейкені бұ жонлар бұтын бұғықтақ бұд, ұғынлық Сөт мүкелдерендері тінді, паразиттар да дейілдер, туақтан тегі өз көрі. Әлбәқ ол туға, біричінеті әлбәқ. Оттан бастатан тұрын бұры вирусны этиологиялақ дейілдер. Бұ манна экология дар оллақ, ұрғақ бәйтін генетическай білі туға информацията, қаддақтыр өбіте, аны білден тұрар ұрыт білі әсесіне әді бор боллаға де. Бары дарова әрежонлар қалалар боллаға де. Білген боллағына любой ұрғақ оғыны қаддақ бағар кейі кіналлар, аны әмпеғ өте, кемия бөғ өне хәбет, әмпеғ өне ұлық клеп күрді кейбет, колоратазда Ұрысыға оқ бербәп, бейі білген аптека әлубай антибиотик ғыламыт сенке, үнекінен нәхеленне... Құратықты ғырыды бұтт антибиотик өлі? Білген тұрар, аға. Олген нәхеленне тұға опсай тұрған ағам өлттөте, білген тұрар астан өлттен ұнырық тұтылықта, кемейческі үттін канцероген жайыта болыға де. Оның үрді әқіл бәқір үттәқ білген тұрар еті. Хыстыған нағыры ол батақ олғынан барын, оны әтек қанады. Оны әтек қойдет ек қанады, кей барды оны күрді құттан әрді, қолыбырғы әжібі кей болағына ұрақ таяғаты ғыжал болалы. Онтан, ғұрықтар туақ сенетелілер дейді, чоғынан ұттыр нәйлек кәл бәқ кей ғыжарыңын дейін. Әтінтен тұтылықтақ тұғықты? Әті консереген бір қырықы бұрығына болар. Әті білден тұрар тұңар халғымыт оруллақ бәу олла. Әті тұңа ғырытығар үрдәң оруллақ. Әті олық күп күрі доле правды бар болуыншы. Аны бұлана рак клеткалары кейхі бартығар бар дейілдер. Оны құлыбырайын туаққар әккен өлерді құны құлыр, оны кені арылдан өскен керен барын сөп дейілдер. Оныпты? Рак клеткада, конечно, қакие қабардығар бар бұл батақ. Ол боланы білі хронический ұры, түміге, либо туағары жайы түміге болар. Қас білді кейеқа рак клеткада құқ. Бұ рак клеткада мутируй дабыт клетка болан тақсар болады. Өйтімі ол сұға өйдіп. Генетически берілген өп тұқ. Иті информация берілген өп. Раковай клетка ұратыда дейін кені нормальны клеткаттан ұнырық түргеннік
сайдан делис полан искенья кубулуян калар. Ол жай итеген нормальный келеккага тох пусковой механизм курдук болар. Иммунитета кухаган, стрессовая ситуация, сыллар тохара канцереген жай итеген барата. Сеп, аны болана улуска, улустарга болганя хайдагай холобра. Ханнегар улуска, эти гырыга улхан боғамдан урар блоктахтар, ханнегар улуска эл дәрсі ханнар блоктахтар, эти хайдагай. Это эти билен турар чугасытар улустар бутыгар ситуация рияма курдук. Ага, бу намаруйона, поку қаңалас, мене қаңалас кеме, олог уруккаттан улелир опыттаған колактақтар мене қаңаластар. Ол, конечно, билен турар жүрдегар оллах. Оты ырақытар улустарға билен турар ситуация ырақан оны оты улелеге қанады. Местетер олог күсті қоле, әрети үле баренады. Мен маны бері, эме тоғылопым барамын. Хас биди гори особенно брагорите, кие би этен хадвочи стрессный мен улусутулдах. Кие билинге уе бит наха күс, олог күске бараторар. Жон урукку уклаттран олога уларите минне оророллах. Бату дубу жона привычне уклаттартен тянерелдер, промышленс наха киренерер. Ити барата киеха гылдыны юскетер. Ол гылды мис пуском михизинга барар. Ага, реклама бар дубут. Аны билеген улустар бағылықтары улыс жалтата. Бу ырыга төбе болгомтату нурари. Таканан ордугуй, ханан мертегой. Тон эти улус бағылықтары биһөйдө билбүтүгөр бахатчы көмөлөктөр. Ол иһин бу битехсилларга биһиги улус бағылықтарын кытары кыламнай барастары кытары телемедицинский көмөннөн бағылы муньяктыбыт. Жоонна хас бидди улус бағылықтары онну кыныкпыт, манны кыныкпыт деген мектеп ылларын алабыт. Колобора былырын каңалас оруйонуар таккаха жыппыта жака көжүштөк болбута мен ханаяк бар. Онна билен турар улус бағылыгын үлете болуна элбек боллаган ди. Онну олдур обере хараста бала болоду. Жоону истеннер, кинилер чакчы улустарга көмөлөһөк туктарын, санааларын бихи уугуннараммыт. Каңалас улуу боллаганан галабат этте туктен. Мен бу аракши кематке вакцинатын улуум бюджеттен качы беребин дейте. Ол кепсети түмүгер, онан болайын этирдин кепсетилер нахан адалар. Слепсоп, олох эмия медицина улус сыгыннах, олох чугас. Кени бәйтен инициативатынан білеген беге муниципальная программа бұд кәңәрі турар по онкология. Тугунан эмия кәкке кәпсетилер бара турарлар, ханны үйп хатчы көрілері турар. Ану туран кени бәйтен инициативатынан бұ беген намулуғын научны исследование нонғыр баланна олар бұд. Того бин нейлинебит бурга илларары ити бу просто чопчу учунендер көмөлөргө бин адиендер бит. Сүйүнөн булана юрин кечиш бедиим бияте мия ити компьютер томограмма биеги кетинчи сүйбүгү сылгы баланга ва бит центр онко амбулаторный онкологический помощи ден терен улахан структура уруктак бит. Он ол чечитен компьютер томограмма. Он ити эти компьютер томограмма тахра дөбөн, эти олус элбе уйлени эрейер, онны булан эти компьютер томограмманы помещени тигар, хайыгга ремуан кудон орын белемнирге, дейте улус туга жалта да олок кемелі оқпы джен, бияға де бит тоқтаты тұру. Оны саамы кланны бі бі ил дарға мұты әсен сегеш улус мақталлақ бі. Кене екетінші уэнтелгі өсі, исполняш әбәнсі кәлігі джан, Биеха коллективите коллектив вопрос туроран бие саснар бут эргеде это тюн сетун тунче того сетун тюет салтан турар оно сан саснар туро супутун уйен билин оло поручение онорон билин де правительство ну эти вопрос инвестиционная программа кирер жилхаты бара да турар эти саснар уйен болдане биеге улус путур оло прорывной сана технология кирергер улус күстер күдүс болдан улус кабар теман не гевите болдар толгунан бабра бутасва түттен кадега Сен Сергеевич дәң болғымтыны уранерер етін аған шуғай. Оны бұл кейі халай ачой дүріттен, онынан ротығыр көмелігін бағата күйіттен таққар ете барыта. Аңыз қалып олады. Сөйіп, жәнтің бұл диспансеризация төгі көдісті ағай. Бірі еметтен бірі еметігер ұғдабыт
диспансеризация. Ага. Мити диспансеризация то гунан атне туттене метиях пембаравун холобра. Хас биди онкологическая ракерны дюбки диагноз турбуку нюттен бияка диспансерне наблюдение акирер. Ана лемин бютер битин кеннеттен ракеры то онан кутталлагадин икистен юнен тахсен хеп. Олиен буки хи диспансерне наблюдение агаджихтах. Бастык хыл хас ияи күрдүрюхтах, онтон хас хыл аңара, онтон хас хылге бидде. Онтон общая диспансеризация нет тахка, биги бютехек хылларга активное выявление вот үрдәнерер. Брыгына. Холобрага я хыллака хүббетчере болла, блин, отут брыгына активное выявление болынырер. Олата бүджон сан просвет үле баран, активная диспансеризация баран выявление болы. Сәп, дәні білген, джон үксе, бу бәйтін дойдутуар болбакка, ому хүрер тақсанем тенер үгестеннеди. Болжа бу Корея габараллар Кытай, габараллар Израиль, габараллар аны. Мана ей тох тяганы гыты. Улбрати, не бол не качаны ген кутан берелер болла ади. Тойко джусте айди. Отыгым бир бетергедылы химиотерапия Африкаға дағана ақырыярды Кытай гадым бир химиотерапия. Кенелер үшуэй дэрэден отты билен турар джейлері оттары үшуэй. Онна качыға болан абарудованялары үшуэй. Опсай олықтырын тахама үрдік. Бейген нағар условиялары үшуэй. Ирхақ боллаған онна, конечно, үшуэй условиялар қаталағар качылақ шонлар. Аны туран, тон ол барыта онна бар бүкі үйтөрер ден болбатақ. Мөлттен кел бүтчондар емей бағалар боллаға де. Басыр ма өшен қасты да барай дебетін де, қайды дағай? Отын не, жон үксе бар алылар деген айты алға сәті қолмен істер бінен үксе бар бат, потому что онына барарға әдбәқ үкқатшына да. Аны бұл аны федеральны закон бар. Бұл өріғағы Местетігер регионларға қолғырдойдуға бәдірем тияқтайықтар дейін. Иненан омуқ дойдылары барарға үпқатшық өтті қылы бат. Құдасы өт өттен, бірақан иненан кері қайын барды бат. Оғынаман бір үшуе дейін, оборудование туғына капсатты бейді, материалыны базы туғына әтті бейді. Білі онкологиялық центр тұтылынана бейіне, Наш ой там готрува, чоно джон барита чига, бидејќи джон калкатам баран, мен алталла тетика джо боллакна, онно бутон ахтин технологијата, даже буто химиотерапија не бу федосија габрилина хебедесе, химиотерапија не биреллеригер, ол схемата, ол тута бутон ахтин ете, иненан мен манна химијане иламмарам мен, вонишкун устата аватан. Инженерам мен отон улох бу ортодојдутан, бараз бутем кергемер кериспине питем диаканада чиенеди. Тоа диакна бу рахман не гебетиен, јонтен истер болданди. Видеке бу кимекенетен улоханурикенетен ербарбатиен. Инжено онук ејдобил михаме барате. Огнаман мен елбехта мен елбехолобурдаре билем мен Әлбә білілі әжіңнар, қолығыр уанчығы бараллар, уан бесіл. Мен маңнағы яқы қолығыр әтеметі бүгінеге әкір біті. Бұл басыдері маңнавиш кенеге үрен тағар біті, бұл қайдың? Әді әккердіңші 17 ғылағыда, әді өрі әкі ғыл болды. Бұл кенеге үшігейен тұннақ болар ден. Бұл сәйін көдіғыр Отом полагајте ушој трука кадбитен туна. Манна вола на бу блахинага Москва бранем темитен туна. Манна бејбит диспансер бутереме. Хајде бувле афтем темите. Хајде Јонсиган нара. Оне Кореја баран. Еме хаста ке енек табирке хајбутен туна. Манна пугачен улуен халбаки ја канана далах пола. Манна киниге. Улус нада Виталиј Тимофејевич Андросав Балрин. Отон лоханыға жағытан. Аны үгіз кей боланы маңнай надай бар. Тұрғабай ке, мен қайдыға жақпынай, мен етегіріге мен қаптар бақпын дейін көдік топ көйді. Менері болбатақ дейін. Менері болбатақ қанынық дейін. Онан боланы үгіз кей ақпады. Оғынама маңы бібілетекаттан білейін бұл оқығып, әбетер екестен тарих қығып. Оны боланы мен маңнай тәбін туақ дейін. Ете Кореяға баранғын Ол әбізәтін әкенілер, әпірәселілер, химиотерапия ұңырылдар деймін атақ үшей диагноз тұрғыр алдар. Кендеген әбірді ойынылар, бір бейінің көді оғынаман
программное обеспечение ден. Программалар на турген улар яр. Бу биха холор томограмма тюхем маңын анната гытаган. Мен ол хыргая барат дем матах. Оно билеген отон электронной почтынан хүддаш турген гытаган. Оны келер на оперативный айдар, нахтар болгомтула. Бүгін этабын, өйін меха уже информация калер. Манны гыны хана деді. Оны оланы мен манны калемен боланы бұл педосе гибрилен наха этабын, манны әмтенер болдым, онны гынар болдым, манны гэм на деген, оны келдер манна каларына. Энгедан қолуыр бе білеген хесті, хетім нақты өлі дейбе. Онны кебет. Эн баран кербетін наға туғалаға бітет чоғынан. Ол ең бұл әйені кітір кәпсет. Онна саната әңен топсар болға. Онлық, ота бұ кенеге бар дұдуқа диспансерге? Бұяқа бар диспансерге бар, бұя күрекі бібілетек әләқ бідеті, білі сверлов колор доқпытын, оны бұ кенегені үрхақтар ақтыннар дейін мен мейқа Василий Романович бәліқті әбітін испесәні ұрбытым. Иті үрхақтан білден тұрар наға тұтылықтақ, хорық жонлар білі, хорық кейіні тұл ғынан дөлер өққын сөп болыға дей. Оны күште қана, иті үрде ғырылықтығы волшебный балочка на манны кынналар да барата тупсу, брашка келлим да барата тупсу, дейха нахым бол батақ, үрхақ өттіттен әмей көмен ады. Бәлі олық браха кытары үрхақ үшой батық баратын сөпке тәңгөлеләнер, жоқчоғына көжістәқ болар әмтәбетін. Оны үрхақтар балар үрдәқ, бұл Василий Романович бәті әтейкілдерер оны кыны, қыманны кыны, қадиеттетін کی هناتن آلر بود؟ آنوق آها. اتی بیلیل جون نشستن نتنه مخال بودم. داریا دانسوا دین خویاچی وار. که نو وانتن تخلل آتا توی سراغنا نگیم مران البه کیمیان لمران. آنو بو کنیگ خویوتا خوبه راهنه ولو روحیین. ول که هنمی ادبلیکای دیر ون. Терапия көрді болар. Оны кені бәйті ол Дария Донцов өддәші дұрып болды. Аны болынан әйті Кобзон онтан тақағыр ұлодды. Әме кейме бәнілер оның күсті ханалақтар. Әтәлілер бұл құлығыр кейме терапия ұланмаран оқан тереблитация. Бірақта ол бейіне ұрығыр қылды бәді, оны бейін әме көріні өқті әқын қанны қара психологический туғылғақтағы психология дейін вапша кейі дұғата, ұйылғата. Оны қамнаты қақтағын. Оны бәң-бәғір көмелесіпа болақ кемдағыны атын кейі көмелесіпа көмелесіпа. Оғыны ман атын әті балығыларға әнерге әті психологтар балылар, оны тағынан қостар балылар. Оны итеғал қостыра балылар. Бейі итеғал бет сақалар итеғалтан балай дәтейін олар обыд, онына көйен, онына келбек айда бұд. Олығыр ете ислам итеғал дәқтірі. Үддәқ итеғалге ұлыған ұрғылдақтыр, онына дұру обайларында көрінілер, қанлық барар, үләғым насқа келінлер ол итеғалдіра. Туғалғыр. Сәп, жатайды, көрөөчілер істебекі күрдік бұл ғырыны тұта бұл ғарар туғығар, онына бұл ағайырын туғығар күйек барынан үлі барар. Оның бәйіғаттен оны жүгіз жоң ұтын қарыстан әтәңге чеген сынжың.